Arkadaşlar daha önceden size böyle bir kutu yapmıştım. Ben bu kutunun içine ilaçlarımı koyuyorum. Güzel de duruyor. Gerçi çok eskidiği için bayağı bir yıpranmalar oldu. Asla şeysi falan. Bakın hava almaya başladı. Bozulmaya başladı. Kendini bozdu. Şimdi arkadaşlar bunda kullanmış olduğum kağıtlar iki renkli kağıt. Yani içi ayrı ve dışı ayrı olacak şekilde kağıtlar düzenlemiştim. Bunun yapımını sırasında arkadaşlar bu kağıdı nasıl düzenlediğimi anlatmamıştım ama bununla ilgili ben bir cüzdan yapmıştım ve o cüzdanın baş kısmında da bu kağıdı ne şekilde hazırladığımı teferruatlı bir şekilde anlatmıştım. Ama bazı insanların ya o videomu izlemediler ya da dikkatlerinden kaçtı ki birçok kez bana işte mail atarak ya da Pinterest'ten ulaşarak bana bu kağıdı nasıl düzenlediğimi soruyorlardı. Her seferinde onlara ya link atıyordum ya da işte dilimin döndüğünce anlatmaya çalışıyordum ve zor oluyordu. Şimdi bu astarlı file çantanın bazı bölümlerinde bu iki renkli kağıdımı kullanmaya başlayınca aklıma geldi. Yine insanlar sorar diye düşündüm ve bunun için bu astarlı file çantayı yayınlamadan önce bununla ilgili, bu kağıdı hazırlamakla ilgili bir video çekeyim. Bunu yayınlayayım ve daha sonra astarlı file çantamı yayınlarım diye düşündüm. Onun için arkadaşlar öncelikle bugün size bu iki renkli kağıdı ne şekilde düzenlediğimi size anlatarak işe başlayacağım. Arkadaşlar şimdi benim burada kullanmış olduğum kağıdın ölçüsü şöylesi 5 santime, şurası 11 santim. Bu sizin kullanacağınız kağıdın ölçüsüne göre farklılık arz edecek. Şimdi burada arkadaşlar yapacağınız ilk iş kağıdınızın kalıbını çıkartmak için önce kağıdınızı kesiyorsunuz. Ben 5 santime 11 santimli bir kağıt kestim. Ve sonra arkadaşlar bunu şöyle ortadan ikiye katladım. İkiye katladığım zaman arkadaşlar bakın şuradan şuraya kadar olan mesafe. Şurası 5,5 santim. Yine burası 5,5 santim. Şimdi biz bu kağıdı yani şu bütün olan kağıdı iki renk yapacağımız için şöyle yapıyorum. Şurası tam orta çizgisi. Şu ortası. Orta çizgisinden itibaren arkadaşlar şuraya ben 1 santimlik bir mesafe. Şu şekilde 1 santimlik bir mesafe işaretliyorum. Şuradan itibaren. Şurası orta çizgi. Şuradan itibaren 1 santimlik mesafeyi işaretleyip onu bu şekilde belirliyorum. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bu durumda belirledikten sonra bu durumda arkadaşlar üstte kalacak yani görünen kısımda kalacak olan kağıdımın ölçüsü şu mesafe yani şu baştan şu kırmızı çizgiye kadar olan mesafe 6,5 santim olacak. Şurası yine 5 santim. Şunun şurada kalan kısmı ise 4,5 santim olacak. Ve kağıdımızı biz bu şekilde kalıbımızı hazırladıktan sonra arkadaşlar kağıtlarımızı buna göre kesiyoruz. Ben mesela şu 6,5 santim olan yani şu kısmı 6,5 olan şu kısmı 6,5 olan kağıdı kahverengi yapmak istediğim için bunu buna göre hazırladım. Bakın şu şekilde 5 santim eninde 6,5 santim boyunda bir kağıt kestim. Ve bunun şu orta çizgisini belirledim. Bakın şurası orta çizgisi. Şurası. Şu kısım şöyle orta kısmı arkadaşlar. Kağıdımızın. Tamam mı? Bu kağıdımızı şu şekilde kestim. Sonra arkadaşlar şu kısmı da beyaz yapacağım. Beyaz kağıdımı da bu sefer ama nasıl kestim? Bakın tam yarım olarak kestim. Yani şu mesafe şuradan şuraya kadar olan mesafe 5,5 santim olarak belirledim. Ve burada arkadaşlar
şurası yarısı ya. Yarısından itibaren bu tarafa doğru arkadaşlar yine 1 santimlik bir alan belirledim. Şurası. Ve burayı çizdim. Ve şimdi burası da arkadaşlar beyaz olarak kullanılacağım bölüm. Şimdi bunu yapıştırarak işe başlıyoruz. Şimdi bunu şuraya koyuyorum. Şunlar hazırlamış olduğum 2 renk kağıt. Bunu dilediğiniz renk yaparsınız. Mesela ben burada kahverengiyi önde gözüksün istiyorum ya, siz mesela başka bir renk kullanırsınız. Veyahut da şöyle olur. Ben mesela ön tarafta beyaz kullanmak istersem burnu beyaz, bunu kahverengi olarak keserim falan. Bu artık size kalmış bir şey. Şimdi arkadaşlar tutkalımı açtım. Şu işaretlediğim bölüm var ya arkadaşlar, şu kısım. Burayı şöyle tutkaldan tutkallıyorum. Şurayı. Evet. Ve arkadaşlar alıyorum bunu, kağıdımı. Tam bu 1 santimlik alanın üstüne şu şekilde yapıştırıyorum. Şöyle. Yapıştırdım. Bakın arkadaşlar. Yapıştırdım. Şöyle yapıştırdım. Gördünüz mü? Şu şekilde yapıştırdım. Ve döndürüp bununla kontrol ediyorum. Bakın. Tam 5'e 11'lik bir kağıdımı oluşturmuş oldum. Şu mesafe, bakın arkadaşlar, ölçelim yine, 4,5 santim. Şurası 4,5 santim. 1, 2, 3, 4,5. Şurası arkadaşlar, şu kahverengi olan kısım 6,5 santim. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6,5. Evet. Kağıdımızı bu şekilde hazırladıktan sonra arkadaşlar bantımızı açıyoruz. Şöyle şu kısmını, burayı değil arkadaşlar, şu kısmını şu şekilde banta yapıştırdım ve kesiyorum. Evet. Bakın arkadaşlar. Şimdi katlıyorum. Önce boylamasını 2'ye katlıyorum. Açıyorum arayı. Yarıyı ortaya gelecek şekilde 2'ye katlıyorum. Diğer yarıyı da ortaya gelecek şekilde 2'ye katlıyorum. Ve iki yanı birleştiriyorum. Şöyle ince uzun bir şeritim oldu. Sonra bunun iki başını bir araya getirip orta kısmını kırıyorum. Açıyorum arayı. Yarıyı ortaya gelecek şekilde 2'ye katlıyorum. Diğer yarıyı da ortaya gelecek şekilde 2'ye katlıyorum ve birleştiriyorum. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi, bakın. Gördüğünüz gibi yarısı kahverengi, yarıdan fazlası kahverengi, diğer tarafı beyaz bir şeritim, kağıdım oldu. Şimdi ben bundan aynısından bir tane daha yapmadım. Size göstermek amacıyla bunu yaptım ya. Daha önceki yaptığımı şöyle takacak olursam. Şimdi arkadaşlar bakın. 3 tane siyahlı beyazlım var. Şunu şu şekilde birini alttan birini üstten geçiriyoruz. Çekiyorum. Bakın. Ön tarafı siyah, arka tarafı beyaz. Sonra bunu tekrar ne yapıyorum? Şöyle takıyorum. Böyle. Böyle. Şöyle. Bakın, gördünüz mü arkadaşlar? Arka tarafı beyaz, ön tarafı siyah oldu.
Mesela ben bir de şu şekilde hazırlamışım. Şöyle de var arkadaşlar. İsterseniz bunu da şöyle yapayım. Ön tarafı beyaz, arkası siyah olsun. Ön tarafı beyaz, arkası siyah olacak. Bunda da tam tersine oldu. Bakın. Arka siyah, ön taraf beyaz. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu şekilde iki renkli kağıtlar rahatlıkla yaparsınız. İki renkli kağıdın yapımı burada sona erdi. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.